banyak sekali pohon yang tumbang. Nah, ini sekali. Beres full, mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa. Hujannya sangat kencang jalanan pun sempat gelap pun sudah terlihat. Berhati-hati di daerah Serpong ataupun di Kunciran, banyak pohon-pohon yang tumbang, banyak sekali mobil yang pada berhenti di sini karena mungkin hujan terlalu deras. Akhirnya mereka untuk tidak memaksakan berjalan ke sini. Demikian, nanti saya tetap lagi di depan ada pohon tumbang. Itu guys, tentunya selamat yang selanjutnya. Semakin lama semakin deras. Ternyata hujannya bukan hanya air ya, diiringi dengan angin yang begitu kencang sehingga banyak pepohonan yang tumbang dan sempat menghalangi jalan ini karena anginnya terlalu kencang. Dan ini ya Allah, luar biasa, makin deras ternyata pemirsa. Mudah-mudahan tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Sekeras apapun hujannya yang turun, tentunya mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa. Itulah harapan saya. Gitu. Iya. Waduh, di tol juga agak sedikit macet kayak gitu. Kita harus sejenak kita harus minum kopi terlebih dahulu ya, guys, agar tidak agar tidak pening kepala. Kalau sudah pening ini repot. Di sini aja dulu. Ayo guys, kita lanjut kembali. Aduh. Udah sedikit meredah. Jalanannya agak kelihatan. Kita kencang guys. Mendarat kita di sini guys. Terima kasih guys. Istirahat terlebih dahulu saya di sini tentunya. Selamat menjalankan kita saya. Bye bye.